Bueno amigos, aquí les traigo una prueba de graves del JBL Boombox 4, ya que está presentando algunas distorsiones en algunas melodías, y para descartar que el sonido está perfectamente bien pero el woofer es el que no aguanta la potencia, vamos a descartarlos. Una vez que haga esa prueba voy a conectar mis torres Sony, las cuales las tengo aquí, que requieren de un amplificador de 50 watts a 200 watts para poder reproducir música en estas torres. Vámonos con la prueba de sonidos. I know brain Marvin Divine. I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your side. You manipulator, playing games, your friends commentators, and I don't know what you say about our private conversations, but it's got them hating. Thanks to all the rumors you be claiming, it's cool I'm done with you, so they can throw you a celebration. You gon' hate it when you see me with somebody living better. I'm trying to tell you that me just doing me gon' have you jealous. I know that I gotta stay away from all your games, and I know that I found somebody else to love every day. You'll realize the grass ain't greener on the other side. No, you did me dirty for the last time, so now I gotta say goodbye. So now I gotta say goodbye. Bueno amigos, como se dieron cuenta, este altavoz con los graves profundos a todo volumen empieza ligeramente a distorsionar. Algunas melodías no distorsionan, algunas distorsionan más. Pareciera que algunas melodías no son compatibles con este altavoz. Y también les comento que ese altavoz ya maneja el códec ACC en calidad HD. Bueno amigos, como se habrán dado cuenta, ya retiré los dos woofers, que por cierto, la primera canción que utilicé se calentaron bastante, más de lo que no me imaginé que se podían calentar estos woofers. Aquí se dan cuenta que ya conecté el cableado, estamos con bajo profundo y también estoy conectado a la energía eléctrica. Tenemos el grave profundo y vamos a utilizar esta canción. Yeah. I know brain Marvin Divine. I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your side. You manipulator, playing games, your friends commentators, and I don't know what you say about our private conversations, but it's got them hating. Thanks to all the rumors you be claiming, it's cool I'm done with you, so they can throw you a celebration. You gon' hate it when you see me with somebody living better. I'm trying to tell you that me just doing me gon' have you jealous. Gotta stay away from all your games, and I know that I found somebody else to love every day. You'll realize the grass ain't greener on the other side. No,
Bueno amigos, ahí se acaban de dar cuenta que el sonido prácticamente está bastante limpio. Con estas torres nos acabamos de dar cuenta que se escucha bastante bien, aunque no levanta la potencia máxima que permiten estos torres de 200 watts. Estos son los culpables que no soportan la potencia prácticamente del boombox. Lo malo de eso es que JBL, con una actualización que lance, va a disminuir los graves y por supuesto el volumen para que no tengamos ya este problema. Espero que este video sea de tu agrado. Si eres nuevo, suscríbete, porque después de este viene el desarme completo de este altavoz.